Jo, Gott mucht junt aula säajnen, wada fa hia soo nopp drekjen un toohorchen. Un ea ekj aunfang vondoag met een Räden äwa von waut wie wellen soo rajcht räden, mucht ekj junt eemol een bät waut vetalen, daut jie kjennen eemol schaftich kjikjen, wäajens wan jie vondoag noch nich han schaftich jekjikjt, dan veleicht doo jie daut nu. Un daut haundelt sikj om, doa wia eemol dis een Maun, dee foat uk to eene Kjoakj un dan dis Prädja, dee rät doa, un dan no de Bootschoft, dan jeit dis Maun no dän Prädja un dan sajcht hee: "Wäa haft nu aul wada jekloagt von mie? Wäa haft die aules vetalt, waut ekj jedonen hab un jesajcht hab un aules?" Un dan sajcht de Prädja: "Na, hee weet nich, wuahäa hee meent." Un dan sajcht dis Prädja aulemol, sajcht hee, dee stalt dän Maun dan uk eene Froag. Un dan sajcht hee, wan hee bie daut Schwienshock es un doa es veleicht Trubbel mank de Schwien, un hee dan een Steen nemt un hee kliet dän Steen doa soo no daut Schwien, waut doa dan veleicht dän Trubbel moakt. Un dan frajcht hee dän, woon Schwien deit doa soo dan opprellen? Deit daut, waut doa soo de kjricht, ooda deit daut aundre? Na, daut es gaunz kloa, daut waut doa soo met dän Steen kjricht, soo daut woat eent loos piepen, nä? Un soo haud dis Maun dan krakjt jewist, daut dis Prädja, dee deed nu nich bloos direkt to am räden, dee brocht de Bootschoft rut, soo aus Gott am jejäft haud, oba dis Maun haud sikj soo jefeelt, aus bloos hee haud met een Steen jekjräajen, nä? Un soo, Gott jeft ons doano daut Wuat, doano woo daut woat fälen. Soo, met dit well ekj bloos sajen, dit Thema, waut wie ons vondoag bekjikjen, jleew ekj, woat nich soo sea scheena sennen, daut woat nich soo sea maklich sennen, daut woat uk dolla soo sennen, aus veleicht daut Schwien, waut de Trubbel moakt, daut kjricht met een Steen, daut et eent loos piept, oba wan daut bie ons es, daut deit, de Oaja kjemt doa nenn, dan weet wie daut, wie sent daut dee, waut doa dan waut doa aundre Wajch prooft to läwen, aus waut daut Wuat Gottes sajen deit. Un soo vondoag well wie kjikjen en dän Punkt Numma 2, äwa bliew bie daut, waut du jelieet hast. Oba disen Thema hab ekj es dit jenant: Waut sajcht Paulus un Gott, bie waut fa eene Lia sell wie nich bliewen? Aulsoo vondoag jeit daut krakjt daut Jäajendeel aus waut jistren. Jistren räd wie von bie woone Lia saul Timotäus bliewen, bie waut fa eene sell wie bliewen. Un vondoag well wie kjikjen, bie waut fa eene Lia sell wie nich bliewen. Un dit es sea wichtich. Ekj hop sea, du hast jewoacht, doa nopp to drekjen. Ekj hop, du woascht die daut gaunz äwa to horchen. Wan wie woaren Maun fru jenuach sennen, om daut gaunz äwa horchen. Un prieft daut wada un seenen, aus junt daut stemt. Un wan daut nich stemt, dan rät mie aun. Wan, dan sie ekj gaunz reed, om met junt räden. Un ekj hab daut jestudieet un ekj hab daut bloos von ut de Bibel häa. Soo, doawäajen well ekj eefach junt dit hia nu metdeelen. Un soo, vondoag well wie eefach bloos 2. Timotäus Kapitel 3 äwagonen. Wie woaren nich gaunz aule Varschen, wäajen wie jistren aul waut von dise hauden. Oba wie wellen dan dee Varschen, waut wie dan jistren nich hauden, un een poa von dee noch wada holen. Eemol well ekj wada dän Varsch läsen, waut wie jistren aul hauden. Eemol dän, waut wie jistren toom Tekst brucken, un daut sajcht: "Oba du bliew en däm, waut du jelieet hast, un wuavon du gaunz äwazeicht best, daut du weetst, von wäm du jelieet hast." Soo, dit latste Poat mott noch emol doabie doonen, wan wie dän Varsch wellen brucken. Oba dan mott wie dän gaunzen Kapitel. Soo, vondoag woa wie hia kloa kjrieen, wäajen waut daut nich goot es, bloos een Bibelvarsch to brucken von ut een Kapitel, daut wie leewa dän gaunzen Kapitel ieescht een Äwablikj haben, von waut rät hee doa. Aulsoo, nu woa wie aun dit denkjen. Daut sajcht: "Du oba bliew bie däm, waut du jelieet hast." Un nu woa wie kjikjen, von waut haft Paulus ver däm jerät. Nu woa wie mol kjikjen un dan froag die: Sull Timotäus bie dit bliewen, waut hee hia ver däm haft jesajcht? Woa wie mol Varsch 1 aunfangen to läsen. Un doa sajcht et dit: "Oba dit weet, daut en de latste Doag schwoare Tieden komen woaren." Soo, nu sajcht hee noch eemol, daut en de latste Doag woaren schwoare Tieden komen. Un dan sajcht hee hia de tweede Varsch: "Dan de Menschen woaren selfstsichtich sennen, Jelt leef haben, prollerisch, stolt, lastren, de Elren onjehuarsaum, ondankboa, onheilich, leefloos, onveseenlich, äwa aundre onjerajcht räden, onbeharscht, grausam, daut Goode nich leewen." Soo, nu wan ekj de Froag wudd stalen, sull Timotäus bie dit bliewen? Nu woa wie ons dise Froag stalen. Nu well ekj eemol äwagonen. Trigj, nu well ekj wada dän tweeden Varsch Un dan woa wie doa ons Jedanken rutnämen. Un waut sajcht ons de tweede Varsch? Dee sajcht doa, dan de Menschen woaren selfstsuchtich sennen. Aulsoo aules, ekj well, aules saul fa mie. Veleicht fält de Näakjsten een bät Help, oba no. Wan ekj hia soo veleicht noch eene Stund lenja schauf, dan kjrie ekj veleicht noch eemol 10 Dolla mea. Un enne Städ daut ekj woa gonen de Näakjsten halpen, dan well ekj seenen bloos fa mie noch mea Jelt to vedeenen. Soo emma daut et gonen deit om mie un fa mie un aules es wada fa mie. Daut nie nich fa dän Näakjsten noch woat. Aulsoo daut sajcht selfstsuchtich sennen. Hab wie vondoag soone Menschen, waut dise Staut sent? Aules bloos fa an, dee woaren nie nich wellen jäwen, dee wellen nie nich wua halpen. Dee sent emma soo, bloos aules es fa an, dee haben bloos Tiet fa sikj selfst, dee haben bloos aules waut an jankat, daut kjennen dee. Oba wan dee mol sest wua met Help fält, dan kjennen dee doa nich stonen. Un dan sajcht hee doa soo, Jeltleefhabende. Waut meent daut? Daut meent soo väl aus sea hinjaraun sennen no daut Jelt. Dis Trubbel es sea en ons aula bennen. Oba de besonda, ekj weet daut, wua ekj ea en mien oolet Läwen, ea ekj de Wadajeburt haud, ea ekj daut läwen deed. Ekj haud en 2012 befriet wie ons. Un doa wort ekj jetauft. Oba en 2007 kjeem ekj mol toom Gloowen. Un doa soo wort ekj mol läwendich en mien Gloowen. Ekj haud mol ea de Wadajeburt en 2011, jleew ekj, wia daut, wua ekj de Wadajeburt kloa kjrieech. Un oba ekj läwd daut nie nich. Ekj jinkj bloos trigj en daut oole nenn. Un dan leet ekj mie noch taufen. Ekj docht, nu woat et bäta gonen, oba daut deed nich. Un dan docht ekj, nu woaren dise Dinja mol endren, oba daut deed nich. Bat ekj mien Läwen werkjlich oppmoaken deed met Gott, doa endren de Dinja. Un soo, un dan wia ekj nich mea soo sea, bloos daut ekj soo sea jieren Jelt well haben. Mie wia daut een Krakjt, aus ekj must onjerajcht haundlen, oba ekj well Jelt. Daut wia mie een Krakjt, aus ekj dän aundren wudd veläajen, om daut ekj Jelt kjrieech. Oba daut wudd ekj doonen. Wäajen waut? Wäajen ekj wia een Jeltleefhabenda. Un dan sajcht hee, prohlerisch, daut Wuat hab ekj nich soo jestudieet, oba haft met Stolt to doonen, met selfstsichtich sennen uk. Un dan sajcht hee Stolt. Un dit es een sea grootet Dinkj. Sea väl von onse dietsche Menschen, dee woaren soogoa wiet trigj sennen en Kjleeda un soo veleicht Schlaubbekjsen un sea wiet trigj sennen. Un dee wellen nich daut metmoaken, waut aundre doonen. Un ekj saj nich, daut daut nu oajch es, oba waut ekj well sajen es, sea väl sent sea stolt, waut see daut gonen. Dee sent en äa Hoat sea stolt, wan dee jleewen selfst jerajcht to sennen. Dee jleewen met äare Kjleeda daut een Dach bie dän Himmel to moaken, un daut woat nie nich schaufen, daut Stolt em Hoat sennen. Lastren, Lastra, sajcht daut doa, aulsoo dee woaren lastren. Dit passieet vondoag sea, soone waut daut Wuat Gottes wellen nofoljen, dee woat jelastat. Dee woaren sajen, oh, jie wellen bloos seenen, woo väl jie weeten von de Bibel. Jie wellen bloos emma von de Bibel räden. Aulsoo, doa woat jelastat äwa dee, doa woat jespott äwa dee, dee waut wellen no daut Wuat Gottes nogonen. Un wie woaren hia noch mea seenen. Un dan sajcht daut de Elren onjehuarsom sent, ondankboa, onheilich. Wua es mea soont aus Elren onjehuarsom sent? Wua de Rassa es. Wua doa soo jeit opp de Gaussen opp to foaren, doa jeit to drinkjen, doa jeit aulahaunt, dee kjennen doa romdriewen, von 12 Joa kjennen dee romdriewen, een Jung kaun eene Mejal auleen metnämen, dee kjennen sikj vekussen, aul daut, daut kjennen dee aula doonen. Daut es de Elren onjehuarsom. See sent onjehuarsom, dee jäwen nuscht om waut de Elren sajen. De Elren sajen, daut es schmock, oba dee jäwen nuscht om. Wua passieet dit? Sull Timotäus bie dit bliewen? Un Timotäus wia soogoa een Jung. Dee sajcht soogoa, opp eene Städ sajcht Paulus to Timotäus, doo diene Jugendjoaren goot utnutzen, oba hool die von daut schlajchte Dinj, sajcht hee. Soo, hee wia een Jugend soogoa. Un soo, doawäajen sajcht hee, doo die wajchhoolen von dise Dinja, waut wie hia en dän feften Varsch seenen. Aulsoo, Elren onjehuarsom sennen. Nu, hoolt dit aula en Denkj, waut ekj hia saj. Un waut daut Wuat Gottes hia sajcht. Un dan ondankboa. Wua es doa soo sea väl Ondankboakjeit? Emma woat doa jegrunt, oh, et fält mie mea Jelt, oh, nu haben de Oabeit aula nich kunt rajcht doonen. Wua woat dit? Es daut bie ons soo? Es daut bie junt soo? Wan et soo es, dan woa wie noch horchen, waut de fefte Varsch ons to sajen haft. Un dan sajcht daut een onheilich. Aulsoo, see läwen nich een heiljet Läwen. Un waut meent heilich? Heilich meent jetrant sennen von de Sind. Daut meent, du hast die wajchjedreit von de Sind, von aul de aundre Dinja, un du hast die jedreit no Gott siene Dinja. Un du jeist doa nu no. Un dan sajcht de dredde Varsch, leewloos. Aulsoo, waut meent leewloos? Aulsoo, kjeene Leew. Waut meent Leew äwahaupt? Weeten, jleew ekj, nich mol, waut Leew meent. Un ekj well junt soo Moot toospräakjen, daut jie woaren dän Thema äwahorchen. Ekj well noch een Thema brinjen äwa waut, äwa Leew es äwarauscht. Ekj well dän noch rutbrinjen, wan Gott mie Läwen jäwen deit un Jesuntheit un daut doonen. Un doa woa wie dan noch mea von daut leewloos räden, oba ekj well hia eent sajen. Leewloos es emma waut äwa dän Näakjsten han. Aule aundre es oajch aus sikj selfst. See selfst sent fein. Un daut es krakjt waut hee sajcht. Dan de Menschen woaren selfstsichtich sennen. See selfst sent aules fein. Oba aule aundre, aundre Kjoakjen, aulet aundre es aules schlajcht. Wan wie soo daut sent, dan hab wie, dan sajcht ons Gott, uk Paulus sajcht, wie sellen doa fuat gonen, sajcht daut. Daut es soo waut hia em feften Varsch sajcht, horcht daut wieda. Un dan sajcht hee, onveseenlich. Aulsoo daut meent onvejäwen. Daut es bloos, ekj woa nich mie loten veseenen met dän Näakjsten, wan doa sent Trubbels jewast. Onveseenlich. Aulsoo, jo, ekj vejäw die, oba ekj well die nie nich mea seenen. Daut es äwahaupt kjeene Vejäwunk. Un daut sajcht, dit woat en de latste Tieden sennen. Soo wie dit mank ons vondoag. Sell wie hia mank dise Lia bliewen? Mank dise Lia wia ekj. Un mank dise Lia wieren doa väle von ons. Un soo, nu sajen Mana un Frues, un dee sajen, bliew bie daut, bie dise Lia? Sell wie hia bie dit bliewen? Ekj weet, daut du sajchst nä en dien Kopp. Un dan sajcht hee äwa aundre onrajcht räden. Wua woat dit soo sea jedonen vondoag dän Dach? Doa soo woat sea, sea väl onrajcht jerät äwa aundre. Dee bilden sikj aulahaunt en. Sent noch nie nich, nich mol bie dee jewast. Sent noch nie nich bie de Kjoakj jewast, oba doa woat schlajcht jerät äwa Kjoakjen. Soo hab wie vondoag väl. Aulawäajen hia wada. Woo kjenn wie daut doonen? Daut onrajcht räden, wan wie ieescht mol ver kjikjen, ea wie waut sajen. Woo kaust du sajen, daut wie eene fleeschfoawje Flua, wan du noch nie nich best jewast? Daut sent Jeläajes. Woo kaust du sajen, daut wie han een jreem bliewen Bän, wan du nie nich best bie ons jewast? Soo, daut schauft nich, daut sent Läajes. Komm, kjikj ieescht, ea du kaust sajen, woo daut doa soo es. Dit woat sea väl vondoag. Un soo sent doa een doll mea Dinja. Oh jo, nu deit hee sikj, nu es hee Christ. Oba dan hoolen see de aule, aule Dinja väa. Un oba daut Dinkj es, waut wie doonen vejäten es, daut doa wia eene Vejäwunk jewast. Doa wia eene Vejäwunk un doa wia eene Radunk tweschen jewast. Nu lot et sennen, woo väl Schlajchtet doa es jedonen wort. Oba daut es nu aula vejäft, nu es daut aufjelascht. Un dan sajen see, oh jo, nu, jo, nu haft hee bloos von de Bibel, oba äwent es een Heichla. Daut es onrajcht räden. Un daut saj ekj hia soo, bie dit sell wie bliewen? Ekj froag junt. Dan sajcht hee onbeharscht, grausam, daut Goode nich leewen. Wua es vondoag mea Onbeharschunk? Wua es kjeene Beharschunk? Waut meent Beharschunk? Sikj selfst befriedjen, sikj selfst spälen, Dinja, waut die nie nich jehieren doonen. Daut es, wie kjennen ons nich beharschen. Uagen, aule Frues hinjaraun kjikjen. Un dan, nu hia räd ekj de Junges un Mana. Aule sea hinjaraun kjikjen un emma, jo, de gaunz von bowen bat unjen beseenen. Daut es nich sikj beharschen. Ooda du foat wua een Truck veleicht, waut ons veleicht een bät schmock sitt un, oh, man, ekj, kjikj mol, woo, dan aun de Städ es daut noch, un daut es ons nich beharschen kjennen. Daut es waut daut Fleesch jankat, un daut es nich sikj beharschen. Doa wie kjennen väl mea räden. Un dan sajcht hee, daut Goode nich leewen. Waut es daut Goode? Von daut Wuat Gottes räden, daut nich leewen, doa jäajen daut sennen. Un dan sajcht hee, vieeda Varsch, verrodisch, aulsoo sikj verroden. Jana deelt veleicht Schwierichkjeiten met un dan gonen un daut aundasch hanbrinjen. Un dee haft daut ut Vetruen metjedeelt un dan daut gonen aulawäajen handroagen un dän en Trubbel joagen. Daut es verrodisch sennen. Un dan es doa soo leichtsinnich. Aulsoo leichtsinnich. Ah, een Dach woa ekj daut veleicht noch mol enwoaren, aus ekj jerat sie. Jo, daut woat sikj noch mol utwiesen, aus wie woaren jerat sennen. Daut es leichtsinnich sennen. Wan wie nich leichtsinnich sent, dan woa wie daut bedenkjen. Von doa aun woa wie Kloaheit schaufen met ons Läwen, aus wie Kjinja Gottes sent ooda nich. Un dan sajcht daut oppjeblost. Oppjeblost. Mea daut Vejnieejen leewen aus Gott. Ekj läs en dän vieeden Varsch. Oppjeblost. Oh, bloos soo oppjepeppt sennen un rein emma veleicht von de schmocke Trucks räden, von de Guns, von de Motorcycles. Wäajen waut räd ekj von dit? Wäajen dit es woo ekj daut emma deed. Oh jo, ekj em Gloowen wia. Ekj wia oppjeblost äwa dise Dinja. Ekj well leewa von dee Dinja räden aus von Gott. Jo, daut du soo uk soo steit. Sell wie bie dit bliewen? Opp kjeenen Wajch, sajcht daut. Hia soo, nu äwa dän feften Varsch. Doa sajcht, dee een fromm de Frommichkjeit ha, oba de Krauft veloaren ha, un von dise drei die wajch, sajcht hee. Doa sajcht hee, dee een fromm Frommichkjeit, aulsoo dee schienen, see sent sea fromm, see sent sea goode Christen. Von buten, daut sent sea schmocke Christen. Un oba de Krauft veloaren han, sajcht daut. Wäajen waut? Wie jleewen nich aun, oh, Henj oppläajen un bäden, wan de Eltestasch daut woaren doonen, daut doa soo woat eene groote Krauft sennen, daut doa kjennen Menschen von Kjräft jeheelt woaren, von Lum, waut nich aules kjennen jeheelt woaren. Oba wie jleewen nich aun dise Krauft. Wie jleewen nich, daut du kaust dise Leiche, een Sinda kaun sikj bekjieren, soona waut doa haft een Hurenläwen jeläft, soona waut doa haft Mort begonen. Wie jleewen nich mea aun daut daut schauft, doavon frie to woaren. Doa woat de Krauft woat veloaren. Woo passieet dit? Un dan sajcht hee, en daut latste Poat, doa sajcht hee, un von dise, drei die wajch. Aulsoo daut meent, drei die wajch von de goode Wajch von dise. Von woone? Aul dit waut ekj hia jrod hab oppjenant. Dan dän Selfstsucht han, daut bloos aules ekj sie soo fein, no Jelt hinjaraun sennen, Stolt, lastren, Elren nich jehorchen. Dee sajcht, von doa go rut. Soo, wan du soo bie soon best, dan go doa rut, sajcht ons dit hia. Drei die wajch von dee. Un wan jie daut noch nich jleewen, dan woa wie noch wieda kjikjen. Un sell wie bie dit bliewen? Opp kjeenen Wajch kjenn wie bie dit bliewen. Wuarom bruck wie dan bloos dän eenen Varsch? Doawäajen bruck daut, daut wie dee aule Kapitels kjikjen, bie waut sell wie bliewen? Soo aus wie daut jistren sagen. Opp kjeenen Wajch sell wie bie dit bliewen. Daut es opp kjeen Mol nich Woarheit. Daut sent Läajes von Satan. Wie woaren mol ons noch 2. Korinta, Kapitel 6 bekjikjen. Wan du daut noch nich kaust jleewen, waut daut hia soo sajen deit. Dan woa wie noch een schoapa kjikjen. Noch eemol noch een bät deepa daut Massa nämen von daut Gott. Dit es daut Schwieet. Nu sajcht de 2. Korinta 6,14, sajcht: "Siet nich unja eenen framden Joch met Onjleewje." Woo sent Onjleewje? Woont sent Onjleewje? Soone waut to sajen, du kaust daut nich weeten, waut du jerat best. Daut sent Onjleewje, wäajen dee jleewen nich. Dee sajcht, du siet nich unja eenen framden Joch met Onjleewje. Soo, wan du sajchst, du best em Gloowen, un de aule aundre, de Mieeheit sajen, du kaust daut nich weeten, dan best du Onjleewje. Soo eefach es daut doa rut to tieekjnen. Un dan sajcht hee doa soo wieda: "Dan waut fa eene Jemeenschoft haft Jerajchtichkjeit un Jesatzlosichkjeit? Ooda waut fa eene Jemeenschoft Licht un Diestanis? Un waut fa een Äwastemmen Christus met Belial, meent Satan? Ooda waut fa een Uadeel haft een Jleewenda met eenen Onjleewjen? Un waut fa een Vedroagen tweschen dän Tempel Gottes un Jesazesbilda? Dan jie sent de Tempel vom läwendjen Gott, soo aus Gott jesajcht haft: Ekj well unja an wonen un unja an well ekj waundlen un ekj well äa Gott sennen un see sellen mien Volkj sennen." Oba nu horch waut hee sajcht. Nu sajcht hee en dän 17. Varsch, 2. Korinta 6, sajcht hee: "Doawäajen got rut ut äare Medd un sondat junt auf, sajcht de Herr, un rieet Onreinet nich aun, un ekj well junt aunnämen." Dan sajcht hee: "Got ieescht mol rut, dan well ekj junt aunnämen." Sell wie hia dan nu bie dit bliewen? Sell wie hia bie dise Dinja bliewen? Nu woa wie noch wieda gonen. Nu woa wie wada trigj no 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 6 gonen. Un ekj weet, daut woat een kjlien bät lang woaren, oba daut Wuat Gottes saul ons nie nich en Oolen woaren. Wan ons dit en Oolen woat, wan ons dit oajat, daut sajcht soo väl, daut daut Schwien krakjt haud jefelt met dän Steen un daut piept, un daut krakjt rajchtich aunjekomen, wan daut wee deit. Mie deit daut wee. Wäajen ekj finj mie hia soogoa schuldich en dit. Un oba ekj sie sea dankboa, woo wiet Gott mie aul haft rutjerat. Un daut ekj kaun seenen, ekj mott mie von noch väl mea Dinja wajchdreien, mie wutdreien. Oba doano well wie gonen Leew bewiesen, dee waut noch unja dit sent. Well wie an Leew bewiesen un an von daut Wuat Gottes vetalen, daut see kjennen to de Woarheit komen. Wan wie ons uk wajchdreien, wie uk fuat gonen, oba well wie an Leew bewiesen un an de Woarheit emma wada sajen, well wie daut nie nich opphieren. Daut sajcht hia dan nu en dän 6. Varsch, daut sajcht doa, nu ha jie en Denkj jehoolen von waut von wie räden deeden? Ha wie en Denkj jehoolen, aul de Dinja waut doa oppnanen, nu sajcht daut, dan nu dise sent, dee sikj en de Hiesa schlikjen un Frues jefangen nämen, dee met Sind beloden, von maunchlee Losten jedräwen woaren. Aulsoo waut doa von veschiedenste Sorten Lost jedräwen woaren. Von ut dise Sort, von waut wie jrods jerät hauden, sajcht hee, von doa sent wesse, von doa soo komen dee häa, dee doa gonen Frues aunjriepen, dee gonen dee, dee veleiden dee, wäajen dee unja Sind sent. Hee sajcht daut soo kloa. Dise sent, dee sikj en de Hiesa schlikjen un Frues jefangen nämen, dee met Sind beloden sent. Un sikj met äare, dan met de veschiedne Lost jedräwen woaren. Aulsoo, hia seenen wie daut soo kloa. Un oba ekj well junt hia noch een poa mea Varsch väaläsen. En 1. Korinta 15:33 sajcht daut es dit: Lot junt nich veleiden, daut schlajchte Jesellschoft vedoaft goode Sitten. Aulsoo, schlajchte Jesellschoft vedoaft goode Sitten. Aulsoo, wan wie de Sitten han, daut Wuat Gottes aule Dach läsen, un wie fangen aun schlajchte Jesellschoft han, dan woa wie doavon aufkomen. Soo woa wie daut nich doonen, dan daut es nich goot. Un dan woa wie ons noch een Varsch läsen. Un dee, okay, daut wia aul jrods 2. Korinta 6 von 14 un wieda, waut wie aul jeläst hauden. Un soo, waut säd hee doa? Daut daut schauft nich Gleewende un Onjleewende toop unja een Joch. Dee sajcht, lot daut nich toop brinjen. Jeit besonda fa soone, waut sikj wellen befrieen, oba dan uk fa ons aula. Un dee sajcht, got rut von äare Medd, sajcht hee. Aulsoo, wie weeten nu krakjt waut to doonen. Sell wie nu noch doa bliewen? Sell wie doabie bliewen? Ekj jleew nich. Nu sajcht hee hia de 7. Varsch, woa wie wieda gonen. Okay, ekj well noch eemol sajen, dän 6. Varsch. Weet jie, vondoag dän Dach, ekj hia daut soo väl mol un ekj hab daut selfst soont jedocht, oba nie nich bat doa jekomen, Gott sei Dank. Oba wan dise Maun, dee wist, daut dise wia veleicht jun Maun, dee wia en Sind vesklowt. Un dee wisten daut, waut doa dan passieed, dan proowen see dee to veleiden. Dan proowen see doa jrods han to foaren un dan proowen see dee opp äare Sied to kjrieen, om daut see kjennen sindjen met dee Persoon. Un soo, daut es krakjt waut de 6. Varsch sajcht. Un dee sajcht doa, ut dise got rut. Dee sajcht nich hia bliewen. Dan sajcht de 7., dee emma lieren un niemols to Erkjantnis de Woarheit komen kjennen. Woo hab wie vondoag soone, waut dee emma lieren, oba dee komen nie nich to de Erkjantnis? Matäus 23 sajcht daut uk. See lieren, oba see selfst doonen daut nich, waut see lieren doonen. Un soo sajcht daut doa soo väle mea Dinja. Wie haben vondoag dän Dach soone Menschen uk. Un mank onse Dietsche, dee woaren emma lieren, oba dee woaren nie nich to de Erkjantnis de Woarheit komen. Wuarom nich? Wäajen see doonen nich werkjlich deep doa nenn kjikjen. Un wan see daut sajen, na, na, dit woat hia bloos sest waut meent, dee gonen dee Väaschreften no von aundre Prädja, gonen dee bloos no un dee gonen nich no daut Wuat Gottes no. Waut wie jistren aul kloa hieeden, daut de Heilje Schreft es auleen de Bibel un daut Niee Tastament, sest nuscht. Un soo, dee gonen aundre Bieekja no, un derch daut bliewen dee en dit. Derch daut, dee lieren, oba niemols komen see to de Erkjantnis de Woarheit. Waut es hia de 5. Varsch? Waut sell wie? Ekj hop, wie haben daut en Denkj jehoolen. Doa rut, ons doa wajchdreien von. Un dan sajcht daut, oba soo aus Jannes un Jambres sikj Moses entjäajen jestalt hauden, soo stalen sikj uk dise jäajen de Woarheit. Menschen vedorwen em Vestaunt, onbewäat un blekj opp däm Gloowen. Aulsoo, kloara aus dit doa wie nich no waut sieekjen, aus dit Varsch daut hia soo kloa stalt. Sell wie hia bie dise Lia bliewen? Hia sajcht doa, dise Menschen, krakjt soo aus Jannes un Jambres. Ekj weet nich aus ekj daut rajcht utsajen doo, oba aulemol, dise Mana, waut doa uk kunnen, jie weeten de Jeschicht von Moses, wua Moses deed dän Stock doa opp de Flua nopp un dan deeden de aundre uk fuaz, dee deeden äare Stakja doa nopp, dan wieren daut uk Schlangen. Oba waut passieed Moses siene Schlang? Dee jane oppschlucken. Soo, doa haud Gott siene Krauft wia stoakja. Aulsoo jane deeden sikj uk jäajen de Woarheit stalen. Moses proowd an de Woarheit to sajen un jane stalen sikj jäajen daut. Un dan, waut Moses dan deed, daut Wota to Bloot moaken, jane deeden daut uk. Oba wan jane wieren kjlieekja jewast, dan wudden see han daut doa wajchjemoakt. Oba see kunnen daut nich mol, wiels see hauden de Krauft Gottes nich. Aulsoo soo, see deeden jäajen de Woarheit gonen. Daut sajcht doa, oba soo, ekj well noch eemol läsen, oba soo aus Jannes un Jambres sikj Moses entjäajen jestalt hauden, soo stalen sikj uk dise jäajen de Woarheit. Vondoag hab wie krakjt soo daut väle Menschen, dee woaren uk aulahaunt von ut de Bibel oppnanen, oba dee sent gaunz jäajen de Woarheit. Du woascht dee de Woarheit vetalen, du woascht well met dee toop mol Bibelstund haben, du woascht met dee well de Bibel vetalen, oba dee woaren sikj jäajen daut stalen. No, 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 daut mott nich. Un daut bloos no de Kjoakj foaren rieekjt too, oba wie kjennen nich Jemeenschoft haben von ut de Bibel. Daut schauft nich. Soo, dee stalen sikj jäajen de Woarheit. Woone? Von dise, waut et hia soo räden deit vondoag. Nich daut, wua wie jistren von räden, bie dee Lia sell wie bliewen. Von dee, waut wie vondoag räden. Nu sajcht daut, un Menschen vedorwen em Vestaunt, onbewäat un blekj opp däm Gloowen. Aulsoo komen nie nich toom Gloowen. Wäajen waut? Wäajen see hoolen sikj aun Dinja, waut doa faulsch sent. Soo, wua wie hia een Deel Varschen kjennen toonämen, oba wie kjennen nich wäajen Tiet hia too bosich. Un dan sajcht de 9., oba see woaren nich wieda verwoats komen, dan äare Noaheit woat aule openboa woaren, aus uk dee von jane daut Wark. Hia well ekj junt eemol een bät daut wada denkjen halpen. Waut passieed doa eemol en Campeche? Eena, dee es toom Gloowen jekomen. Dee well nu woarhauftich de Bibel nofoljen. Un dan well hee doa soo buen. Waut kjeemen dee doa? Dee waut doa meent von de Woarheit kjanen. Dee kjeemen, dee reeten daut doa soo dol. Un jinjen doa jäajen. Daut soogoa de Spaunische, waut doa emma aus Weltmenschen jenant woaren, soogoa dee sagen, daut daut soo faulsch wia. Soogoa selfst, see selfst sagen, daut see nich de Woarheit nojinjen. See selfst sagen, daut see jinjen jäajen de Woarheit. Un lota sent een Schoof von dee han sikj uk bekjieet. Soo, pries dän Harn doafäa. Wie kjennen ons soo tofräd. Un dan von 10 derch 12 haud wie jistren, bie waut wie sullen bliewen. Un soo, nu woa wie vondoag dän 13., wan du es uk noch wada von wua wie nich sullen bliewen. Un dan sajcht hee, oba beese Menschen un Bedrinja woaren em Beesen Veschrett moaken, endäm see vefieren un vefieet woaren. Aulsoo, nu sajcht hee, oba beese Menschen un Bedrinja woaren em Beesen Veschrett moaken. Aulsoo, waut doonen dee? Dee han een schlajchten Waundel. Krakjt soo aus ekj aul säd, daut waut passieet doa, dee moaken een beesen Veschrett. See jinjen, bruaken daut doa dol. Soogoa de Kjinja säden, waut han jane ons jedonen? Han ons nuscht nich oajch jedonen. See wellen bloos daut Wuat Gottes noläwen. Dee sagen daut selfst, daut see oajch wieren, oba doano deeden see daut. Un soo hab wie een Deel Dinja. Dee gonen jäajen de Woarheit, weeten daut selfst, daut see oajch sent. Flieekjen un lieejen un schekjen Pornografie han. See weeten daut selfst sea goot, see sent oajch, see gonen jäajen de Woarheit. Oba dee sajen, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Waut hab wie jelieet? Drinkjen, schmieekjen, opp de Gauss, Partys han, daut schauft aula. Jo, jie sellen bloos schmock sennen, bloos nich too väl drinkjen, nich? Bloos nich too väl Partys han, nich? Oba äwent daut wia okay, wan wie daut deeden. Doa sell wie nich bliewen? Jeit nich. Daut schauft nich. Faust aun Dinja, waut wie nich een Bibelgrunt fa hauden. Wie woaren noch mea seenen von dit. Wie sent noch nich gaunz derch, soo hoolt noch een bät lenja aun, wan jie jlikjen de Woarheit. Wäa de Woarheit nich jlikjt, bloos utmoaken. Kjeen Trubbel. Dee waut aul aula utjemoakt han, dee han daut bloos bewäsen, see jlikjen de Woarheit nich. Soo, nu well ekj krakjt dän 14. läsen. Un oba ekj well, ver daut well ekj ieescht noch eemol een poa Jedanken met. Soo, dit sajcht, dee woaren vefieet un see selfst vefieren. Woo? Okay, nu well ekj junt een Jedanken jäwen, woo dee vefieet woaren un woo see selfst vefieren doonen. Vondoag sent doa väle Menschen, dee brucken Biespels, waut doa mol sent jesajcht worden. Un doa woaren see dit jesajcht. Dee waut doa soo sajen, dee waut doa jleewen, dee woaren doa noch mol sennen, dee woaren doa nich sennen, un dee waut doa nich jleewen, dee woaren doa sennen, dee woaren doa noch mol sennen. Dit es krakjt von waut daut hia rät. Weet jie, daut jeit 100 Prozent jäajen de Bibel. Weet jie wäajen waut? Johanes 5,24 sajcht, daut es dit: Woarhauft, woarhauft saj ekj junt, wäa mien Wuat hieet un däm jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft eewjet Läwen un kjemt nich em Jerecht, oba hee es ut däm Doot en daut Läwen enjegonen. Aulsoo, dee sajcht, wäa doa jleeft, dee woat doa nengonen. Un dee es aul doa nenjegonen, sajcht, en daut Läwen. Un dee woat nich omkomen. Wan wie daut nu nogonen, dee waut doa jleewen, dee woaren doa sennen, dee woaren doa nich sennen, soo dan go wie jäajen de Bibel. Un dee waut doa nich jleewen, dee woaren doa sennen, dee woaren doa sennen, go wie wada jäajen de Bibel. Wäajen de Bibel sajcht aulawäajen: Jleeft, un dan woa jie daut kjrieen. Jleeft. Aulsoo, woo woa wie nu ons daut sajen? Okay, daut es een faulschet Menschenbiespel. Efeesa 4,14 sajcht, daut es dit: Doamet wie nich mea onmiedich sent, dee han un häa jedräwen woaren von däm Wint de Lia derch daut faulsche Spell de Menschen, derch Lest toom Irrtum vefieren. Dit es waut doa passieren deit. Dee sajcht, nu siet mol nich mea aus Kjinja, nu pausst mol opp, daut jie nich mea soo han un häa jedräwen woaren von faulsche Biespela de Menschen. Un dan doaderch, daut jie woaren to Irrtum vefieet woaren. Weet jie, daut passieet soo sea vondoag dän Dach. Un soo sent doa hundade mea Dinja, waut ekj wudd kjennen oppnämen, oba ekj woa nu nich. Wäajen jie weeten dee Dinja. Aul dee Dinja, waut doa woaren oppjenant, un doa es oba kjeen Bibelgrunt fäa. Doa woat jesajcht, daut steit uk jeschräwen soo, oba han kjeen Bibelgrunt. Daut es nich, waut ons de Bibel lieren deit. Wie sellen emma met eene Auntwuat reed sennen, sajcht ons daut en 1. Petrus Kapitel 3. Ekj denkj, daut es Varsch 14, sajcht hee daut. Wie sellen emma met eene Auntwuat reed sennen opp dän Gloowen, waut wie han. Varsch 15. 1. Petrus 3,15 sajcht daut, wie sellen emma reed sennen toom Räakjenschoft aufjäwen. Waut meent daut, met eene Auntwuat reed sennen opp daut? Un soo, nu well ekj dän Varsch noch eemol läsen, dän 14. Sell wie nu bie dise Lia bliewen? Nu sajcht hee: Oba du bliew en däm, waut du jelieet hast un wuavon du gaunz äwazeicht best, doa du weetst, von wäm du jelieet hast. Okay, Paulus haud jrod aul dise Dinja jesajcht. Un dan sajcht hee: Bliew bie daut, waut du jelieet hast. Soo, dee sajcht, dee nant aul dise faulsche Dinja opp un dan sajcht hee: Bliew bie daut rajchte, waut du jelieet hast. Bliew bie dän Grunt von waut wie jistren vetalen deeden. Bliew bie daut. Doo nich en dit nengonen. Dee sajcht: Go doa rut. Doo nich doa mank. Go doa rut, sajcht Paulus to Timotäus. Go rut. Un bliew bie daut, waut ekj die jelieet hab, un daut es, waut Christus mie jelieet haft. Hee sajcht: Nu bliew bie daut, soo aus du bliewst. Nich bie dit, waut wie hia jrod sent aul oppjenant. Soo, doawäajen, Menschen brucken dis Varsch, oba dee kjikjen nich, waut doa ver däm es. Wäajen aus wudden see sikj daut nich woagen. Soo, wie motten eemol noch wieda ver oppkjikjen, daut wie weeten kjennen, waut well Paulus doa soo sajen. Un soo, daut sowieso es daut gaunz kloa. Wäajen Varsch 15 sajcht: Un wiels du von Kjint aun de Heilje Schreft kjanst, dee die kjennen weis moaken to Radunk derch dän Gloowen aun Christus Jesus, wada derch dän Gloowen. Soo daut brukt, daut wie jleewen doonen un dan woat et schaufen. Soo, ekj well junt soo Moot moaken. Un dan sajcht daut dise, fuaz de näakjste Varsch: Aule Schreft es von Gott sien Jeist aunjejäft un nutzlich toom lieren, toom äwafieren, toom trajchtwiesen, toom enrikjen en de Jerajchtichkjeit. Ekj well wada sajen, aule Schreft, dise Schreft, von waut daut hia rät, daut es de Heilje Schreft, daut es nich irjent aundre Bieekja, wäajen daut kjennen faulsche sennen. Doa sent veleicht Dinja von de Schreft bennen, oba daut sent nich de Heilje Schreft. Ekj hop, daut hab wie kloa. Un soo, nu hab wie daut kloa jeseenen. Bie waut sell wie nich bliewen un bie waut sell wie bliewen? Soo, nu wan een Maun to ons sajcht: Bliew bie daut, waut du jelieet hast, un du best jrod toom Gloowen jekomen, un du best jrod to de Erkjantnis jekomen, dan frei die, bliew bie daut jrod. Oba nich bie de oole Sitten, waut wie von verhäa hauden, ea wie em Gloowen wieren. Bie daut kjenn wie nich bliewen. Un derch daut, bliew bie daut, waut du jelieet hast, daut es een faulschet Biespel von Menschen, wäajen dee han daut vebrukt jemoakt, daut Wuat, waut Paulus doa jebrukt haft. Dee moaken daut, nu bliew bie aul dise oole Dinja, waut wie jrod han oppjenant. Bliew bie dee Dinja. Bliew doa. Jie kjennen to Kjoakj foaren, kjennen to Owentmol foaren, kjennen schmieekjen, kjennen drinkjen, aul daut woat nich. Wie kjennen doawäajen to Owentmol foaren, wie kjennen to Kjoakj sennen, doawäajen un Fuaz no de Kjoakj hab wie ons Pornografie doa, wie kjennen supen, un de Jugend, daut enne Kjoakj plonen dee aula, woo see woaren fa een Drinkj to kjeepen, woo see woaren doa met Mejalen romdriewen un seenen, woo väl, weet jie, daut sent aules satanische Dinja. Von daut sajcht de Gott rut. Soo, nu waut sell wie doonen? En de Lia nengonen, wua de woare Jeburt bennen es un wua de Heilje Jeist es. Un dan woa wie de woarhauftje Lia haben. Wie woaren noch een Varsch läsen, en Matäus 15, Varsch 7 un 9. Doa sajcht de Heichla: Jesaja haft gaunz rajcht äwa junt jeprofezeit, doamet hee sajcht: Dit Volkj ieet mie met äare Leppen, oba äa Hoat es wiet auf von mie, vejäfs oba ieren see mie, doamet see aus Lia Menschenjebooten lieren. Aulsoo, von hia sell wie rutgonen. Doa sajcht doa soo, daut sent Heichla, dee doa soo bloos eene Menschenlia haben, nich eene biblische Lia. Aul dise Dinja, waut ekj junt hia oppjedeelt, wan jie daut seenen, daut hia soo dise Prozent, daut sent sea huach, krakjt doa, wua du to Kjoakj foascht, dan weetst du krakjt, to wäm daut hia sajcht en Matäus 15, 7 un 9. Derch 9, dan best du krakjt uk een von de Heichla. Ekj sie sea dankboa, Gott haft mie doa rutjerat. Ekj low Gott doafäa. Markus 7, 9 sajcht uk: Un hee säd to an: Jeschekjt ha jie daut Jeboot Gottes opptohäwen. Un hia well ekj ieescht mol waut kloa moaken. Opptohäwen, daut meent daut twei moaken. Un ekj well junt daut kloa moaken. Wan du soo nu veleicht hast, wua de Bibel lijen deit, un dan sajcht du soo: Hey, go doa schwind de Bibel opphäwen, daut doa nich to seenen es. Soo waut es daut, daut du fuatjedroagen. Un dan sajcht: Jeschekjt ha jie daut Jeboot Gottes opptohäwen, doamet jie june Väaschreften hoolen kjennen. Doamet see äare Väaschreften hoolen kjennen. Kjenn wie seenen, nu saj wie, no, wie motten onse Väaelren daut hinjaraun gonen. Dan daut jeit nich, daut daut aula kaun orrajcht sennen. Wan wie werkjlich deep wiet verhäa jinjen kjikjen, dan wudd daut stemmen, oba nu kjenn wie nich. Wäajen dee, werkjlich, waut wie hauden fa Väaelren, waut dee nu gonen deeden, daut wia daut Wuat Gottes. Oba wua Queen Elizabeth Kjennich wia, doa soo, dee säd to dee: Wan jie nich woaren opphieren met en jun Wuat Gottes emma mank ons gonen rutbrinjen, dan woa wie jun aul daut Launt, aules wajchnämen un uk jun ombrinjen. Un soo daut es wua de Dietsche han oppjejäft, un daut es wua dee sent en dise Lia nenjeroden un han aunjefongen wada Menschenjebooten to moaken enne Städ Gottes Jebooten. Un dan han see met Gottes Jebooten äwa de Sied lajen, doamet see äare Väaschreften hoolen kjennen un nich daut Wuat Gottes nogonen. Soo, ekj hop, wie han daut hia kloa jenuach jeseenen, waut de Bibel lieet. Wäa doa haft well, haft jeseenen. Ekj sie mie gaunz secha, ekj hab daut noch nie nich soo kloa jeseenen, aus ekj daut nu hab, waut ekj hab dit jestudieet. Soo, waut hab wie jelieet en dise twee Punkten? Daut wie sellen nich en de faulsche Lia bliewen. Wie sellen doa rutgonen, sajcht daut. Un dan 2. Korinta 6, doa Varsch 17 sajcht daut: Doawäajen got rut ut äare Medd un sondat junt auf, sajcht de Herr, un rieet Onreinet nich aun, un ekj well junt aunnämen. Dit es waut wie doa uk jeseenen hauden. Un dan well ekj nu toom Schluss disen Varsch met junt aunloten, wan jie doa mank sent un wan jie nich secha sent, daut jie Kjinja Gottes sent, un du sajchst: Ekj kaun daut nich weeten, aus ekj een Kjint Gottes sie, dan well ekj die aunloten. Du kaust daut vondoag noch weeten, aus du een Kjint Gottes best, wan du daut west weeten. Wäajen de Bibel sajcht daut. Ekj well die dit Varsch hia soo väaläsen. Daut sajcht hia en 1. Johanes 5:13, sajcht: Dit hab ekj junt jeschräwen, doamet jie weeten, daut jie eewjet Läwen haben, dee jie jleewen aun dän Nomen von dän Sän Gottes. Aulsoo, wan du jleefst aun dän, dan kaust du daut weeten, daut du daut eewje Läwen hast. Wan du nich jleefst, wan du sajchst: Wie kjennen daut nich weeten, doamet sajchst du, daut du jleefst nich aun Gott. Du jleefst nich aun Gott sienen Sän. Aulsoo, daut sajcht soo kloa, du kaust daut weeten. Ekj lod die en met dit Varsch. 2. Korinta 6:2 sajcht, daut es dit. Dan hee sajcht: To eene aunjenäme Tiet hab ekj die erhieet, un aum Dach de Radunk hab ekj die jeholpen. Kjikj, nu es de aunjenäme Tiet. Kjikj, nu es de Dach de Radunk. Soo, vondoag es de Dach, daut du kaust jerat woaren. Vondoag, räd wäm aun, froag wäm no Help. Wan du nich weetst wäm, räd mie aun. 806 401 1197. Ekj sie emma reed, om met daut Wuat Gottes toop äwa to gonen un kjikjen, woo kaust du een Kjint Gottes sennen? Woo kaust du daut kjrieen, kloa kjrieen? Gott säajen junt un mucht jie werkjlich dit noläwen. Soo, bie waut von de Lia bliewen. Ekj hop, du weetst daut. Soo well wie noch toop bäden. Heilja un jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sien Nomen dank wie die fa dien Wuat soo kloa han. Daut wie soo kloa seenen kjennen, bie waut von de Lia wie sellen bliewen un bie waut von de Lia wie nich sellen bliewen. Un daut wie nich sellen no de faulsche Biespela von Menschen gonen, oba daut wie sellen no dien Wuat no gonen un daut no gonen, Herr. Halp een jieda een, dee dit haft bat hia äwajehorcht. Säajen an, halp an, wan see noch nich Kloaheit haben met die, daut see woaren Kloaheit schaufen. Un dee waut aul Kloaheit haben, muchst du an Krauft un Weisheit jäwen, doa een fairen Wajch to komen un doa een wausen un eefach bloos Moot haben, die notofoljen. Jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sien Nomen, met Dank sajen. Amen.